Helo a chroeso I Abertawe. Gobeithio bod chi gyd yn setlo mewn a wedi dechrau mwynhau eich amser yma yn y Brifysgol. Fi yw Emily a dwi yn fy mlwyddyn olaf yma yn Abertawe. Dwi yma I atgoffa chi am rhai pethau pwysig am y Gwasanaeth Gyrfaoedd a Chyflogaeth. Mwy na thebyg I chi'n meddwl pam yn y byd mae angen I fi gwybod y pethau yma yn fy mlwyddyn cyntaf. Ond, yn fy mhrofiad I, dangoswch bach o ddiddordeb nawr, achos mae'r cystadlu wedi dechrau. Yn gyntaf, wneud I ddim credu faint mor gyflym mae'ch amser yma yn hedfan. Os mae'ch gradd yn para am 2 blynedd, dim ond 2 gwyliau haf sydd gennych I ffindio profiad gwaith. Yn ail, mae erioed I bwysio gymaint o bobl gyda graddiau, sydd yn meddwl bod angen I chi sefyll mas. Felly, beth mae cyflogwyr yn edrych mas am? Wel, I sefyll mas, mae angen llawer o wahanol sgiliau. A nid dim ond trwy profiad gwaith wneud I ddatblygu rhain, ond hefyd trwy ymuno gyda chymdeithas yn yr Undeb Myfyrwyr. Y gyfrinach yw I beidio gadael y gweithgareddau yma tan y funud olaf. Dechrau meddwl nawr a bydd popeth arall yn cwmpo mewn I lle. Felly, sut all y tîm Gyrfaoedd helpu chi? Dechreuwch gyda'r wefan Gyrfaoedd a ffindiwch bod llwyth o wybodaeth am syniadau gyrfa a sgiliau gwaith ar gael. Mae'r safle yma hefyd yn hysbysebu gwaith. Drychwch ar y Careers Job Shop am gwaith rhan amser a cynlluniau Go Wales. Cer I weld cynghorwr Gyrfaoedd mewn person. Hyd yn oed os ych chi heb penderfynu to beth I wneud, mae'n werth cael sgwrs gyda person sy'n gallu cyfrannu syniadau. Wnaethon nhw helpu chi adeiladu eich CV a gynghori mewn cyfweliad ffug. Byddwch yn clywed llawer am Blackboard yn ystod yr wythnosau nesaf a cadwch lyged mas am ffynonellau defnyddiol bydd ar gael I helpu chi dechrau bant. Hefyd, peidiwch anghofio am y ffair gyrfaoedd blynyddol a'r siaradwyr sydd yn dod mewn o wahanol diwydiannau I siarad I chi. Mae'r gwasanaeth yma hefyd yn cynnig profion seicomedrig, sef profion tueddfryd a ddatblygiad. Mae'r canlyniadau yn dangos eich steil o ddysgu ac yn rhoi syniadau gyrfa I chi archwilio. Bydd y canlyniad yn gyfrinachol ac yn cael ei ddanfon I chi trwy e-bost. Os ych chi'n myfyriwr di-undeb Ewropeaidd, cofiwch bod adran myfyrwyr rhyngwladol ar y wefan a bydd yn helpu ateb unrhyw cwestiynau penodol. Felly, ble mae'r Gwasanaeth Gyrfaoedd? Wel, mae fe'n hawdd I ffindo. Mae oddi fewn y llyfrgell cyn I chi fynd mewn i'r prif neuadd astudio. Mae ar agor dydd Llun I dydd Gwener, 9-5. Ac I wneud y pwyntiad, mae fe'n hawdd. Just ewch i'r wefan Gyrfaoedd a cliciwch ar How to make an appointment neu'r ffoniwch y rhif 513 266. Ac yn olaf, dwi'n siŵr chi wedi glywed hyn o'r blaen, ond gwrandewch. Os gweithwch chi'n galed I gael gradd dda a parhau I ddatblygu eich sgiliau, bydd e'n bendant yn wneud I chi sefyll mas. Pob lwc ac hwyl am nawr.